Universidad di Aruba tambe ta bay ta presente na e siguiente edicion di College Fair cu ta bay tuma lugar den luna di november. Asina mes, Universidad di Aruba lo ta presente asina representando diferente facultadnan cu tin na universidad. Nan lo ta presente pa asina ki duna tur informacion na tur e futuro studiantenan cu tin e interes pa busca nan futuro aki na Aruba mes. Anos mes di Social Work and Development ta bezig ta pensando ideanan cu ta echt representa anos como opleiding. Tambe nos lo tin un quiz, kemen pa bo wak si berdad bo tin e capacidad pa ta un social worker. Y nos tambe tin studiantenan tambe, studiantenan cu ta bay representa y duna nan experiencianan di e añanan escolar cu nan a maak mee na Aruba. E oportunidadnan cu nos tin awendia ta na Aruba, keda Aruba ta asina mas amplio. Mi ta kere cu studiantenan cu ta bin universidad tin e beneficio di porque ta cerca di cas, pero ademas di esey nos ta lubida cu universidad por duna bo e oportunidad di tambe explora mundo. Anos mes di Social Work and Development bo por bay haci stage no solamente aki na Aruba, pero bo por bay na bo por bay Zuid America, bo por bay den Caribbean areas, bo por bay Merca. Dus eigenlijk hopi biaha nos ta pensa studia na Aruba no tin e posibilidadnan di bay afo of explora mundo, pero en realidad nos ta duna bo e chance ey. Social work ta hopi mas amplio cu bo ta kere. Kemen si bo tin preguntanan of bo tin twijfels, please, nos kier bo bin punta nos, nos t'ey pa yuda bo.